zog hnub no ces peb kuj tuaj kuj tiav ib hnub no dua yom. Ces tais Las Lis kuj muab ib qho nyiaj coj los ua yuav khoom rau peb noj na. Ces tau ntev kawg tsis tau tuaj tiav ib hnub no thiab, ntev ntev kawg peb tsis tau sib ntsib li. Ces mus ua teb nyias muaj liaj nyias teb tag, xyoo no nyias muaj nyias liaj nyias teb tag ces tsis khoom sib pom li ces twb tau ob peb lub hlis no yom. Ces hnub no peb thiaj rov qab tuaj tiav ib hnub na, tais Las Lis muab qho nyiaj los yuav zaub ua rau peb noj yom, yuav zaub suav na, tau ntev twb tau noj zaub suav li thiab. Ces thiaj yuav zaub suav, ua zaub suav rau peb noj na, ua xeev xuas noj hnub no. Tau ntev kawg tsis tau noj. Nram na hab, ok. Muab ob sab xwb mas yom. Ob sab. Ob sab ces ib teg cov no lub xiab no su loj kawg thiab. Tsab no txhoov zaib cov nej koj yog. Koj coj cov nej ntev ntev los? Cov loj loj ntev ntev los? Muab nqua mas nej muab txiav cov rau taw mas thiaj li. Txiav rau taw. Qhov nqaij kiag pem tseg lawm, txiav koj mas nws thiaj li ua xab zog, nws thiaj li, yus noj thaum yus noj yus thiaj li tsis lawv lawv. Xiab no cov loj loj no. Ua yog tsis muaj chaw rau ces pov pw tej no xwb khoom no. Tso koob, twb yuav ua noj tso pw lug tej koob. Nej mam ua rau kuv khiav mus tos kuv me tso. Koj mus tos koj mas. Koj mus ntev koj los peb noj ntshiab tas peb mus tsev tas. Peb mam ua peb. Hnub koj peb mus hom deb. Teb nplej nyob ntawd, yuav txog ntawd me teb qhiav yom hnub. Tom ntej tom no. Hnub nej cog tau tsawg nab os, nej nplej ntawd. Tshuav no ces nej laiv nplej ntau los kuv tsis no. Tuaj peb niam laiv nplej ntau qhov twg na. Peb ua teb qub ntawd xyov laiv nplej ntau tsis ntau li xyov twb tsis paub li. Muab luab rau. Lub tshwv kiag npaum. Xav tias lub kaub ko tej zaum kawg tag nrho li. Rau kiag hauv. Twb siav los. Saib tso. Qab kawg yog. Qab kawg, hnov tsw ces twb noj tsis tau li os. Nej puas tau saj puas qab ntsev? Nej puas tau saj? Nej puas tau saj na? Nqa diav saj puas qab ntsev tso. Saj tuaj. Saj puas qab ntsev, kuv pw tab kuv rau me na. Tej leej twg nyiam li cas. Rab tod dau, peb nqa rab tab dau dau tod los dau. Qab na, qab pom. Twb tsis los tsev. Koj niag no, ua rau tseg qhov rau mog. Tseg qhov rau ib qhov tseg rau no. Tais mas, muab tais mas. Muab kauv kauv. Tab sis cov poj niam tuaj sab lauj ces cov laj xwb os. Koj laim Cov lawv tias cov neeg muab tshuaj mas cov phab maum muaj thiab zoo. Cov es kiv kiv taub hau na es lawv tseem tuaj nrhiav cov pob ncau ntswj phab maum coj los tsau dej haus. Es cov kiv kiv taub hau na es nws, cov kiv kiv taub hau na es nws muab tshuaj rau los tsis zoo, muab tshuaj tsis zoo es tseem tuaj nrhiav cov pob ncau ntawd. Nws kiv mus phab maum no ces phab maum nws thim rov qab lawm na. Nws kiv ces yus thim lawm. Ces lawv tias yog ntawd ces kom yus mam ntswj kiag xwb no, tias cov ntswj kiag yeej tsis zoo li cov yeej ib txwm tuaj thiab. Hnub ces nej kawg tuaj xawb tuam peb cov pob ncau no yom tuam. No xwb. Koj ua tej no mas. Cov phooj ywg los nrog peb noj kev, tas no li ua fawm rau Aib Nuj thiab ua rau Ab Lis peb sawv daws noj, los nrog peb noj kev. Nej txav ntej, tej kuv thuam. Los peb noj, ua tsaug rau, tso ib tais ntawm koj rau tom koj koj niam. Aib Nuj, tso ib tais ntawm koj tom koj koj niam. Peb twg los tau. Ib qho ntses tom no. Noj tsis noj. Kuv muab tais. Npog koj sawv kuv hla koj txog. Hla tsuag tsuag tej ko lawm.